Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuunkan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the Holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, tribulations and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints through Saint Jude,
You show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Horatio Emperata, pamibilaban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga paglugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ni tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving offered by Claire Yanza for passing the 2025 CPA exam offered by Arian Kessie A. Digo. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. For USCIS petition approval offered by a devotee. For work and career offered by Peralta family. For successful board exam of John Vince offered by Joanna Marie Manlangit and family. For Richel Pauline and Balcueva, offered by Eleanor B. Balcueva. Special intention offered by Jomer Del Villar and family. For guidance of the Holy Spirit to pass the NCLEX, offered by Maribeth Katubig Competente. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Juan Antonio, offered by Salazar family. Para kay Marvin, offered by Peralta family. For Luis by Paz and Alan Ranyola and family. For Joselito Sr., offered by Del Villar family. Para sa kalag ni Teresa, offered by Lilith Marbella. Para kay Thomas, offered by Lilith Marbella. Para sa kalag ni Isabelo, offered by Ruben and family.
asin para sa kalag ni Azucena, offered by Ruben and family. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya itong awiton na nawit sa pagpuon. Irogyaw sa bilog na ginawan, ang Diyos na dadalang, ang Diyos na dadalang. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong Special espiritu. niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pagtaong ondra po sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulo kita sa iyang tabang, pamibi asin intersesyon para po sa satuyang mga pangangaipo. Sirigman, magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na satuyang inako dahil sa intersesyon asin pamibi kan satuyang patron na si San Judas Tadeo. Ngunyan midbidon ta po ang satuyang mga pagkukulang. Ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kakurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo nan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakol paan magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurang na niya mo, sa imong aki na nabubuhay asin nagahade kay iba mo asin kan na Espiritu Santo sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin sa kadunongan, yaon ang sarong espiritu na nakakasabot, banal, dainin kapantay. Maginibo, maliksi, malinaw, daing kakundian, daing pagkaungis, namumuot sa karahayan. Matinabang, maheherakon, maimbod, daing kahandalan, mapangyari. Aram ang gabos asin yaon sa gabos na espiritu tunay.
An kadunongan sarong hinangos, kan kapangyarihan ni Dios. Sarong malinaw na sinag kan kamurawayan, nin makakamhan. Kaya an mga may digta, day makakalaog sa iya. Hulita siya an anino kan liwanag, na daing katapusan. Malinig na panalmingan kan kagibuhan ng Diyos, asin ladawan kan sa iyang karahayan. Minsan saroksa na siya, nahahaman niya ang gabos. Binabago niya ang gabos. Alagad siya, dainin pagbabago. Sa lambang kapag-arakian, minadalaw siya sa mga kalag na banal, asin ginigibo niyang mga katuod ni Diyos. Sa mga propeta, hulit ang Diyos na mumuot sa tao na nabubuhay sa kadunongan. Ang kadunongan urog na magayon kesa aldaw, urog na maliwanag kesa mga bituon, urog pa sa liwanag, haros ang liwanag sinasanglian kan kabanggihon. Alagad ang kadunongan, day madadaog ning karatan. Ang sa iyang kapangyarihan nakakaabot sa mag-ibong-ibong na puro kandaga, kasi ng gabos na bagay, pinapabugtak niya sa karahayan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman. An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagkod paman. Ang sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sagkod paman sa kalangitan. Ang sa imong katutoohan, magdadanay sa gabos na panahon. Pinasarig mo ang daga, magdadanay man iyan. An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagkod paman. Sa imong kabutan, nagdadanay sagkod bunyan. Hulita ang gabos na bagay, naglilingkod sa imo. Ang pagsaysay kan sa imong tataramon, nakakapaliwanag, nagtataong pakasabot sa kablas. An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagkod paman. Paliwanaga ang sa imong lalawgon sa uripon mo. Asin tukdoan sa ko ang sa imong mga pagbuot. Tawinin buhay ang sa kong kalag sa pag-omaw sa imo. Asin ang mga kabutan mo, makatabang lugod sa ko. An sa imong tataramon kagurangnan magdadanay sagkod paman. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus kan haputonin mga Pariseo kung baga maabot na an kahadean ni Diyos nagsimbag. An pag-abot kan kahadean ni Diyos dai ipinapaisi. Dainin makakasabi, uya digdi o ituon duman. Ulita dapat pakatandaan na ang kahadean ng Diyos yaon sa indo. Alagad sa mga disipulos nagsabi, maabot ang panahon na kami nagmamawot na makahiling kan saro kan mga aldaw kan akin hintabo. Asin dai kamo, dai nindo maihiling. Sasabihan kamo, hilnga, uya digdi, ituon duman, dai kamo magduman, dai kamo magsunod. Siring sa kikilat na minasilyab sa sarong puro, asin minadalagan sa ibong na puro kan langit. Mangyayari iyan sa aking hintawo sa aldaw nin sa iyang pagdatong. Alagad magtitios mo na siya nin makuri, asin isisikwal kan mga tao. Mga tugang kong namumutan an marhay na bareta kan sa tong kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Pakigreet daw ang sa tuyang mga katay na good afternoon. Kadaklan sa tuya, sa mga panahon na ini mahilig po o gusto ho na maray ukudan, kuno arin baga matapos ang kinapan. Kaya kadakol kitang nadadangog na mga predictions about the end of the world. We heard about the predictions of Nostradamus.
Ah, maski sa love life, gusto ng ukudan, igwa akong narumduman na istorya, nagdulok sa fortune teller, naghapot, ay igwa daan siyang duwang suitors, gusto niya maaraman kung sisayan makakaagum sa iya. Sabi kan fortune teller, sumakakaagum ngaya sa imo, maswerte. Suday makakaagum sa imo, mas maswerte. Taaram kang fortune teller na siya, chismosa, bungangera, nager. Gusto tang maukudan kung ano ang maabot na panahon. Especially our future. Ano ba ya? Makakaagum ako dae. Ano ba ya? Makakapasar ako o dae? Kaya itong panahon, arog man po kaya ng ugali kan mga Hudiyo. Kaya kang ansa tong kagurang na nagtukdo sa inda, manunungod sa kahadean ni Diyos, tulos-tulos naghapot sinda. Noarin baya maabot ang kahadean ni Diyos. Asin magayunon susimbagkan sa tuyang kagurang na, ang kahadean ni Diyos yao na sa saindo. Uya na sa indo. Sarong pagirumdom sa lambang saro sa tuya na ang kahadean ni Diyos, bakong day nakukuha sa mga sabihon ta, dramatic signs or heavenly fireworks, na pag-abot kan kahadean ni Diyos, may mahiling kitang mga kikilat, pag-uran, o katapusan na ngayakan kinapan. Kundi nahihiling daini sa satuyang daily choices and relationships. Dawa pa maggamit ka po ng teleskopyo, tanganing taknawon o si ripon, kung hain bayaan kahadean ni Diyos. Dahil mo ini mahihiling. Dawa pa sa Waze, o baloon mo, mag-search ka, i-type mo, Kingdom of God near me. Dahil mo siguro makukuha sa siring na paagi ang kahadean ni Diyos. Uya na ang kahadean ni Diyos. It is where you stand, it is where you sit. Lalong-lalo na po, kung tigtutugutan ta, na mangibabaw sa buhay niya to ang pagkamuot kaysa kaungisan. Whenever love conquers selfishness, yaon, uya dyan ang kahadean ni Diyos. Whenever forgiveness replaces grudges, yaon dyan ang kahadean ni Diyos. Whenever service outweighs pride, yaon dyan ang kahadean ni Diyos. Garisarong ina, pagalo na, pero nag-aasikaso pa sa harong, asin ipinagluluto niya paan sa iyang mga aki. Gari sarong kaklase mo na 3 months ago, nagsubli ti ballpen, tig-uli pa sa nakasuba kong alas 4. Yaon man dyan, sa experience siyang iyan, ang kahadean ni Diyos. Gari sarong miyembro kan choir, na mas kinaubusan kiisnakan kang last practice, nagbalik man giraray. Tanganing mag-practice. Iyan ang milagro. Iyan ang manifestasyon kan kahadean ni Diyos sa lambang saro sa satuya. When people still choose to care kahit walang reward points, there you will find the kingdom of God. So, duwang halipot sa ng punto na gusto ko pong mahiling taliti. Enot sa gabos, day tada kaipuhan, maghalat na magkaigwanin mahiling kitang mga fireworks or dramatic signs hali sa langit. Tanganing masabita na haranina ang kahadean ni Diyos. Imbes, kaipuhan daang magpuon kita sa satuyang mga puso. Tanganing ma-experiensyahan niya to ang kahadean ni Diyos. The kingdom begins when we light up the small corners of our home and workplaces with patience and kindness. God's reign does not begin with drama. It starts quietly when someone chooses compassion
instead of complain. Ikadua, God's kingdom is not found in Google Maps. Daita makukuhan kahadean ni Diyos, maski mag-search kita sa Google Map. Makukuha ta daa po o mahihiling ta ang kahadean ni Diyos sa mga tao na nagmamakulog. Hindi mo kailangang mag-travel abroad para makita ang kingdom of God. Ang kahadean ni Diyos, pwedeng yaon sa kusina mo, pwedeng yaon sa kwarto mo, o pwedeng yaon sa lugar na sa imong pinagtatrabahuhan. Every time we choose honesty, every time we choose peace and generosity, mga tugang, we make the kingdom of God visible right there and then. Amen? Sa ngaran ka na ba, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako manlugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan kaming nang gagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuonan sa mong mga panuga, asin magkani kong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo, maninigo asin dapat. Patanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda, ken sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukdoan sa gabos na tapo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Langit na sidaga, panokan sa imo kamurawayan. Husana, husana sa kalikasan, husana, husana sa kalikasan. Paladan ninadigin sa ngaran kan kagurangnan. Husana, husana sa kalikasan, husana, husana
kaligtasan. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimiti kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinasagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, pag ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kaguranan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayan. Sa gaday ka, Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay lipat. Asinan kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong ladokon. Eraki kami kabos, namimipi kami, tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kaibahan, si San Judas Tadeo, na sa tuyang patron, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, nasin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya munyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan,
warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadayaan na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niya naihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginaan, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginaan, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginaan, nawi kami ning katuninongan. Mga tugang, uyaan Kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasin ng sakong kalagmaw umay. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong idinusay sa pagbabanalkan sa imong simbahan, tandakan hawak mong mahal.
asin pagpapahayag kan sa imong kaurawayan. Ikaw narangin kaligtasan, ang sakramentong nagdadanay sa pagpapalingkas sa musang kasalan. Tandaanan pagumong timaan, tinapay asin arak niyamong inaako, sa imong hawag asin dugo, sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Maluhod po para sa prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Kagurangnan, kaming nag-aako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganingan sa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit, kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot sa 27,674 pesos and 20 centavos. Ang naambagta po sa siring na oras kan misa, 5,051 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 8,805 pesos and 25 centavos. Mawat pimang pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Tulong anonymous, ting 500 pesos. Duwang anonymous, ting 400 pesos. Donation through GCash, 12,717 pesos. Regyanan, 2,000. Nuilan Family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa gabos sa Indo, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa Satuya pong Misa, magpuon sa Satuyang Choir, live streamer, lector, commentator, lay ministers, asinan sa Satuya pong mga sakrista. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukuhan payo, asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, iligay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo ning gabos na karahayan. Amen. An para tubos nagtao sa Indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa Indo mga puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dadan, asin danay na nakakamidbid kan matanos asin marhay, sagko na lumaog kamo sa Indong langit noon na pamana. Amen. Sa aga po, nalingawan kong mention na ron, sa residensya kang De Los Santos family, yaon po ang Our Lady of Manawag, masungko po sa tuya. If you have time, dyan po sa may Tanchuling, so yaon dyan ang harong kang mga De Los Santos,
ka Tita Grace de Los Santos. So, pwede po kita magpa-share duman. Pinapa-isi sa tuya. 6:30 in the evening or 6 o'clock magkakaigwa po ni Santa Misa duman. You might want to attend. So, duman po sa Saindang Residensya. Mantang samantalaon ta po ini na oportunidad, mantang bako na kita ang maduman sa Manawag. O, kita na po ang tigsusungko kan sa tuyang mahal na ina. So let us grab that opportunity. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imo Bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmahera ko na nama ang aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. O saludas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katigapuhan, simulan na hipnoan, dungawa sa mong kamugtakan, ulunga sa mong kailangan. O saludas Tadeo, kami kaherakiman. O saludas Tadeo, kami kaherakiman. Sa bagyo kami nagupit, lalong nagrarong ang langit. Kan buhay aban sa akin, sa dagang palumain. Dakol na simong tinabangan, ulikan simong kapangyarihan. O saludas Tadeo, kami kaherakiman. O saludas Tadeo, kami kaherakiman. Ilan sa mong pagbios at sa mong kabugawan, lubos kami nangangamodan sa simong kabanalan. Kami malugod, Liwanagan kan simong insan sa kalangitan, si Jesus, simong gatoon, kami kaherakiman. Si Jesus, simong gatoon, kami kaherakiman. Thank you.